Jaa, ei, latt on kõrgel esimestest osadest, et väärtuspõhine tuleb, digilootus on ja nüüd püüame seda kuidagi sisustada. Et mul on see võimalus nüüd see rahastamise pool ja see digipool kuidagi nagu veel rohkem kokku lõimida. Defineeriks ka kohe pealkirja natuke ümber, et isegi kui me tulemuseni täielikult ei jõua, et siis kuidas jõuda nagu mitte mahupõhinise tasustamiseni. Rahastamine tasustamise sõna käib siin käsi käes, tervises räägitakse tasustamisest, et kuidas siis raha laiali jaotatakse terviseteenuse osutajatele. Aga selleks, et alustada alguses 300 aastat tagasi, siis me räägime, kuidas see terviseökonoomiline loogika üldse siia jõudis, kus me hetkel oleme. Adam Smith, nähtamatu käsi, enne seda mõisteti majandust kui nullsumma mängu, sa võtad kelleltki midagi ära, sul on rohkem ja nii on. Pärast seda nähti, et okei, kui me teeme koostööd, kui me jaotame, loome tööjaotuse, siis 1+1 võib olla 3. Nähtamatu käe klassikalise majandusteooria peale on ehitunud, nimetatakse majanduse vanavanaisaks kogu meie tänapäeva maailm, globaalne töö ja teadmuse jaotus. Me ei tohi seda unustada, kui me võtame iseenesest mõistetavalt seda, mis meil kõik siin on, kus me hetkel oleme. Ja nemad defineeris ka ühe üliägeda abimehe homo economicus, ehk siis täielikult ratsionaalne, täielikult rahale orienteeritud majandussubjekt. See ei ole kindlasti nagu päris elu. Aga see tegelane aitab meid hiljem, et selgitada, mis võib-olla on valesti. Hiljem, kui majandusteadus arenes, avastasime, et okei, institutsioonid loovad, hiljutine majanduspreemia, Kemoglu, kes seda institutsiooniteooriat edasi viis. Meil on käitumise ökonoomika, et me ei ole ratsionaalsed mõtlejad, meil on väike paanikaafike on meie peas vahel ja selline kiire kasu Aafrika samamoodi, nii et me ei ole ratsionaalsed käitujad. Et kogu aeg majandusteadus liikus edasi. Kui räägime tervishoiust, siis seda juba mainiti informatsiooni asümmeetrida. Me täielikult ei tea, mis teenust me saame. Me ei saa olla 100% kindel, et lähme poodi on juust, maitseb, ei maitse. Saame tervishoiuteenust ja ravimit, me täpselt ei tea. See juba defineerib, et tervishoius on midagi teistmoodi, reguleeritud ja raskem. Positiivsed, negatiivsed välismõjud. See, milline on osade inimeste tervisekäitumine, võimalused tervishoiuteenused saada, mõjutab teisi inimesi. See on tervishoiu samuti omapära, eristab sellisest tavapärasest turust. Nii et 92 defineeris keegi nähtava käe. Eks me tervishoiu on nähtav käsi, mis tähendab seda, et me oleme ise loonud selle majandusmudeli, kuidas tervishoius asjad töötavad. See on täiesti meie enda loodud, mis tähendab, me saame seda ise ka muuta. Nii, ja nüüd vaatame, kuidas see nähtav käsi hetkel töötab. Ja võtame jälle appi homo economicuse, kes pakub tervishoiuteenused. Ta on täiesti nagu 100% rahale orienteeritud ja teenusepõhine tasustamine. See, millest väga palju on praegu räägitud. Inimene läheb 20 minutit edasi vastuvõtt, teenus saadud, kindlustus tervisekassa maksab. Nii, see mudel, mis on laialdaselt eriarsti abis levinud üle kogu maailma. Nii see põhimõtteliselt asi töötab. Mida see tähendab? Teenuse pakkujal on suhteliselt väike risk nagu kaotada raha, sest tema on eelarve ees, tema peab selle eest pakkuma nii palju teenust ja mahtu kui võimalik. On eelarve, ravikindlustus annab, eelarve piir jõuab kätte, tuleb käsi ette, ei saa üle minna, jah, nii ja naa tegelikult 0,3 koefitsiendiga Eestis saab. Aga põhimõtteliselt maht. Ostad, teenused on loetletud, teenused on selged, tervishoiukindlustus ostab mahtu. Voodipäeva eest tasustamine. On voodipäev, raha saab, inimene ei ole voodipäeva haiglas, ei saa. Stiimul, rohkem voodipäevi. On mingid maksimaalsed piirmäärad, aga põhimõtteliselt, kui oleks rahastus ainult voodipäeva põhine, siis oleks homo economicus tervishoiuteenuse osutajal, hoiame seda patsienti nii kaua siin voodis kui võimalik. Nii, see on homo economicus. Kas see annab stiimule mingisuguse kaugtehnoloogia juurutamiseks? Kahjuks ei anna. Et kui on hooldusravi näiteks voodipäev, haigla saab tulu. Kui on kaughooldus, mis hoiab patsienti kodus, mitte haiglas, haigla ei saa tulu. Sääst võib-olla oleks ühiskonnale, mitte. See on jälle 10 aastat vana slaid, aga siin me oleme. Juhupõhine tasu läheb gramm keerukamaks, DRG, siin on diagnoosipõhine asi. 5, kuidas eelarvet kontrolli alla saada, on diagnoos, näiteks pimesoole opp. Seal sees on mingi hulk teenuseid ja nende teenuste pakkumise eest saab mingi kindla raha.
surub nagu sinna raharaami sisse minema. Teed vähem, aga odavamalt isegi jääb midagi alles haiglale, lähed üle, siis hakkavad igast asjad toimuma, millele ma ei saa kahjuks siin peatuda. Pearaha, taaskord, homo economicus on see faktor. Päris elu on keerukam, aga homo economicust pearaha, kui oleks 100% pearaha rahastusega teenuse osutamine, see tähendab seda, et iga inimene arsti nimistus, selle eest saab mingisuguse raha ja see raha on teada, eelarves olemas. Mis on stiimul? Stiimul on kindlasti see, et võimalikult vähe vastuvõtte teha, hoida seda raha kokku, jälgida, et ei läheks üle. Stiimul on see, et aga äkki saaksid ravi teisest raviasutusest, äkki lähed haiglasse, seal oli teenusepõhine tasustamine kohe, patsiendid sealt välja. Märkus, siis veel see stiimul ka, et kas patsiendid oleks tervenenud või haigemad, taaskord siin on hiljuti tehtud reforme sel teemal, aga olgu jälle mainitud, et pearaha on ainult Eestis ainult osa. See on 2015, et nüüd pearaha on umbes poole. Väga palju selliseid lisafinantsilisi stiimuleid on siin juures. Mis ma selle kõigega öelda tahan? Hetkel tervishoiusüsteemis fee for service, see mahupõhine rahastamine on suurem osa. Pearaha on väike osa esmatasandil. Meil on kasvav arusaam ja sellest kõik räägivad, et jah, et mahupõhise tasustamismudelil on oma probleemid, kui me nagu ostame mahtu, ostame 20 visiite, uuringuid, me saame selle eelarve nagu kulutatud. Me saame nagu selle mahu ostetud, ühiskonna mahu ostetud, teenusepakkujana mahu müüdud. Ja kõik saavad aru, et seal on nagu negatiivsed stiimulid. See ei ole seotud tervise tulemitega, ükskõik mis näite me siin toome. Mis on aga nüüd nagu ebaselge. Kõik riigid räägivad sellest, kuidas liikuda eemal. Ebaselge on see, et kuidas ja mida me siis teeme. Räägitakse, et me peame minema tulemuspõhise rahastamise, väärtuspõhise rahastamise poole, siin on juba miljon nime. Aga kes, millal, mida, mis ajaks teeb. Ja siis ka tegelikult, kes erasektorist võib panustada, on ka minu ettekande osa. Ja miks nüüd? Miks see praegu nagu toimub? Et üks asi on see, et head ajad on läbi, selgem arusaam ühiskonnas jätku suutmatusest, see ei ole ainult Eestis, see on Euroopas. Tehnoloogia areng annab nagu võimalusi, et me kuidagi otsime mingeid võimalusi, aga pigem ebaselgeid võimalusi. Samas me saame ka aru, et digilootus ei täitu, kui me ostame 20 minuti kaupa visiiti. Et kui me ei osta näiteks mingit kaugjälgimist, siis me ei saa kaugjälgimist, siis me ei saa nagu protsessi innovatsiooni. Ja mis on veel erinev, miks nüüd on see, et mõõtmine on nüüd palju rohkem võimalik kui kunagi varem. Maailma digitaliseerumine võimaldab mõõta meie tervist. Mõõdikud, seadmed on meie küljes, meil on tohutud andmebaasid, kus on tulemusmõõdikud olemas. Kuu peale minek, ülilihtne, kas inimene on kuul, ei ole kuul, mõõdik. Lihtne valdkond, aga tervishoid, kas me oleme terved või mitte, palju raskem. Praegu on need võimalused juba tekkinud. Ja ikkagi taustal see kulude kokku ja teema. Ja nüüd ma teen väikse hüppe, paralleel. Martin Herem rääkis ühel ettekandel sellest, et 10-20 aastat pikalt on olnud kaitsevaldkonnas, ka reguleeritud keeruline valdkond, selline nagu lähenemine, nagu gold plating. Ehk siis on mingi 200 miljoni relvasüsteem ja siis tehakse sinna kellad veel juurde ja siis on 250 miljoni relvasüsteem. Ja sellele nagu sellele mõtteviisile pani siis piiri kokkupuude reaaleluga. Kokkupuude siis sellega, mis toimub Ukrainas, nüüd ka Lähis-Idas. Veel ilmekam värskem näide, matemaatika ei tööta, et kas on 4 miljonine Patriot versus 35 000 Shahed. Ja mis selle kõik tingis, et see muutus drooni maailmas on juhtunud see, et see on drooni tootjate, drooni ökosüsteemi nagu selline kaaristus. See paljusus, mida on võimalik maailmas nagu tehnoloogiliselt teha selles maailmas, on väga suur. Ja Ukrainas läksid sellega muidugi sammu edasi. Nad hakkasid mõõtma tulemust. Nad lõid punktisüsteemi vaenlase kahjutust tegemise eest. Punktide eest sai nagu mõttelist raha ja sellega sai osta veel paremat varustust oma üksusele rindel. Tulemuse mõõtmine ja selle eest veel parema tulemuse pakkumine. Ja samm edasi veel on eraettevõtted, kes pakuvad õhukaitset. Nii, kas on sarnasuse tervishoiuga? Midagi on, paneme ühe sellise pildi ette.
MRT uuringud versus kõik see, mida me saame kodus teha. Meil hetkel ei ole olnud sellist nagu kriisiolukorda, nagu on sõda, et me peame 0.4 tehnoloogiat, 0.4 oma protsessi ümber mõtestama. Meil ei ole seda hetke veel tulnud. Me ikkagi saame samamoodi põhimõtteliselt jätkata. Aga kõik teavad, et seljavalu puhul ei ole MRT, ei ole number 1 näidustus, aga vaatamata sellele kõik uuringud, väga palju uuringud näitab, et seda tehakse ikkagi liiga palju. Ja see on üks kallimaid masinaid või hinna on kõige rohkem selle masina puhul kasvanud. Ja kui me ostame seda uuringut, siis me saame seda uuringut. Ja nüüd nagu selles tehnoloogilises maailmas asjad teistmoodi. Nii, ja nüüd mida siis pakutakse? Väärtuspõhine tasustamine, tulemuspõhine tasustamine, veel palju nimesid. Meil on see selline rahastuse kast ja me nüüd defineerime kogu raviteekonna mingi hulga teenuseid, et saavutada mingit tervisetulemit. Meil on mingi aeg ja mingi tervisetulem. Ja kui sellest üle minna, siis tuleb rahaline piir ette. Kui sellest midagi alles jääb haiglale võimalus investeerida oma tegevustesse. Tervisetulem on mingisugune preemia, mis makstakse peale, juurde, mingi koefitsient, mis siis annab võimaluse selliseks teenusepõhisest mudelist eemaldumise mõtteviisiks. Ta annab tervishoiuteenuse osutajatele nagu võimaluse hakata neid teenuseprotsesse sellel teekonnal nagu ise läbi mõtlema. Et sa ei pea saama nagu eelarvet kindlasti täis, seal ei pea olema XXX visiiti, XXX uuringut, sa saad ise disainida selle sisu seal, kaasata tehnoloogiat, sest me tahame neid mõõta tervisetulemeid, kaasata parimat tehnoloogia areng on niivõrd kiire, et me ei suuda lasta kõiki neid tehnoloogiaid läbi nagu klassikalisest tervishoiu masina värgis, kus me tehnoloogia kasutamist otsustame. Ja miks me oleme siin, kus me oleme? Et see on jälle teenusepõhine tasustamine, et see on lihtne, see on nii kogu aeg toiminud, see töötab, ta ei vaja nagu tohutut mõttetööd, aga mis on megakriitika väärtuspõhise tervishoiu suunas on see, et see on keeruline, see on täielik nagu mõtteviisi muutus. Siin tuleb väga paljud inimesed pead kokku panema, Tervisekassas võimsad projektid, insuldiravi, endoproteesimine, paljud inimesed koos mõtlevad selle raviteekonna välja, et meil on juba esimesed linnukesed, me oleme päris hästi liikunud võrreldes teiste riikidega, aga see võtab kõik aega. Ja nüüd on nagu selline üks küsimärk, mis siia juurde tuleb, et me oleme algust teinud, pilootnäited on olemas, aga meil on ka küsimärk, et meil tegelikult on nagu 2 insult, endoproteesimine, need on ühed nagu 2 esimest linnukest, aga meil haiguseid on 10 000, meil on haiglates standardiseeritud haiglaravi teekondi, sellised protsesse on sadu, meil on protsessi variatsioone tuhandeid, et kuidas me ei saa nagu ükshaaval neid raviteekondi valmis ehitada niimoodi sellise kogu ühiskondliku meetodiga. Kuidagi me peame viima selle, ütleme, allapoole. Nii, võtame appi astmeseaduse kui sellise innovatsiooniloome põhiprintsiibi, mille juured ongi täpselt seal samas Adam Smithi juures. Kuidas nagu tagada seda, et on piisavalt palju katseid, et rohujuure tasandil lahendusi tehakse ja et iga väike katse võimaldaks muutust. Me peame tooma selle katsetamise lähemale patsiendile, haiglale, rohujuure tasandile. Ja et seal ei tohi olla seda, et toru jookseb kinni, et Margus Arv näitas head pilti, kus oli nagu pudel ja siis sealt ei mahu need asjad sisse. Me peame selle, nagu me see pudel, sinna ei tohi seda pudelit tekkida. Eelmises diskussioonis oli pudeli kael oli õigusruum, et teeme nagu ühte väga ägedat infosüsteemi, aga see õigusruum toppab ja samal ajal surve ametnike vähendamiseks ja siis me ei ehitagi see õigusruumi valmis, et seal ei tohi seda pudelit olla. Et muutused ei ole lineaarsed, muutused vajavad paljusust. Ja kes kõik saavad panustada muutusesse, tulemuspõhise rahastamise tekitamise, tervishoiuteenuse osutajad, patsiendiorganisatsioonid, omavalitsused ja ma toon ka välja ühe nagu tüübi tehnoloogia ettevõtteid, kes nagu proovivad seda sama asja teha, mõtlevad umbes nendes järkudes. Defineerin väärtuspõhise tervishoiutehnoloogia ettevõtted,
keda kannustab tulemuspõhisus, nad jälgivad kulusid, nad jälgivad, et tulemuste paranemine õigustab kulusid. Neil ongi nagu tulemustega seotud ärimudel, nad püüavad nagu saavutada tulemusi. Nad püüavad katta raviteekonda, panna sinna mingisuguseid mõõtepunkte, ehitada siis AI-d, kuidas patsienti toetada, kui ta on kodus. Neid näiteid on tohutult palju. Ja see tulemuste mõõtmine siin taustal. Eestis on üksikud need ettevõtted, enamasti idutasandil, mõnesid ei ole enam ettevõtteid siis, ja mõned alustavad. Nemad on need eksportijad. Kristjan Vassi rääkis sellest, et meil on nagu lõpuks, me ei saa nagu võtta sellist nagu ümberreguleerimise vaadet, me peame nagu vaatama, kuidas me kasvatame seda majandust ka. Ja need on need, kes tahavad kuhugi jõuda välisriikides, ma näitan, et mõned ka lähevad. Ja ka siin toimetavad mõned väärtuspõhise ettevõtte pakkujad, kes nagu püüavad meie turule tulla. Ma näitan mõningaid näiteid tulemuspõhisest ja väärtuspõhisest rahastamisest ja ma teen seda niimoodi, et mitte, et maailmas oli see äge asi oli tehtud, või ma teen seda veidi Eestiga seonduvalt. Eesti need ettevõtted, kuidas nad siis tulemust püüavad saavutada. Inglismaal rehospitaliseerimiste vältimine. Kui on rehospitaliseerimine, siis põhimõtteliselt haigla kannab kulud ise. Mis tähendab, et TTO-d haiglad tervishoius osutada, nad investeerivad järelkontrolli, järelvalvesse. Eestis sellised stiimulid ei ole, väikesed stiimulid, nad lähevad siis UK-sse ja siis pakuvad kaugjälgimise lahendust, LifeYeri näide, mis siis aitab neid rehospitaliseerimisi vähendada. Sümptomite jälgimine, varajane eskalatsioon, patsient saab mingi äpi koju kaasa, on seal ja siis nad saavad infot ja vaatavad, okei, selle patsiendiga läheb jamaks, kutsume ta vastuvõttele. Jälle, tulemuse mõõtmine ei pea olema nagu mingi suur raviteekond, vaid ta võib olla mingi väike trigger või väike mõõdik. Näiteks Inglismaal samamoodi peavalupäevik kohustuslik 2 sellise migreeniravimi puhul ja ilma peavalupäeviku täitmista patsient ei tohi ravi jätkata. Ja siis ongi kohe on vajadus lahenduse järele, mis võimaldab siis patsienti jälgida ja siis vaadata, et ei toimuks ravimite ülekasutamist. Eestist Migrevention, samuti UK-s, saan tuua ka veel ühe Eesti näite. Näidisprojektide programmist Tartu Ülikooli Kliinikumis katsetamisel jätkuvalt on see, et kaugjälgimine. Patsient saab teavitusi kodus, et nüüd on vaja täita sümptomküsimustik, elukvaliteedi küsimustik ja tervishoiuteenuse osutaja saab sellest raha, et patsient on kodus aktiivne. Ehk tervishoiuteenuse osutaja saab raha ka siis, kui patsient läheb koha peale, aga ta saab ka selle eest, et patsient on kodus aktiivne, tekib stiimul. Ei ole 0 eurot kaugjälgimise juurutamine. Pilootvaade, katsetus läheb edasi. Ehk siis see asja mõte on see, et me ei saa võtta ühte haigust, ühte näidet, ühte kindlat mingisugust viisi, kuidas me nüüd tulemuspõhisele väärtuspõhilisele rahastamise üle läheme. Meil on vaja mingisugust mõtestatud eesmärki, muutust ja see on selline paljususe. Kogu süsteemi kultuur peab veidikene muutuma. Mis on äge, et me oleme hakanud seda mõõtma Tervisekassa eelarves. Me mõõdame mittemahu ehk eelarvepõhise rahastamise katvust ja mõõdame ka tulemuse teekonnapõhise nagu tasustamismudelite juurutust. Meil on mõõdik tegelikult Tervisekassa eelarves olemas. Nüüd me saame pidevalt seda jälgida, et kuidas me edeneme. Ja kas see peab olema 10%, 50%, see ongi nüüd juhtide otsus, et siin oli Triinu slaid, mida ma tahtsin veel pildi panna Triinu slaidist, et see tulebki nende eesmärkide seadmiselt, et see otsus tuleb kuidagi ära teha ja siis sinna jõudmine on pidev katsetamine, palju väikselt mõõdetavalt. Oma nahkmängus on minu usk, et siis need katsetused õnnestuvad ja selline valmisolek proovida ja põruda. Ja 2 viimast slaidi, ma tean, mu aeg hakkab lootselt otsa saama, et ühelt poolt siis see, et me oleme lugusid rääkiv liik, me saame see, mis me endale räägime, et kas me oskame või ei oska, mis on õige või vale, see saabki teoks. Lihtsalt see on võimalik minna, me ei pea vaatama kõiki teisi riike, kuidas nad teevad. Me võime ise selle välja mõelda, nagu me oleme enamus asjad ise esimesena välja mõelnud ja selle juurutada. Ja teine asi, et tuua see tagasi sellise igapäeva, publikus on palju arste, igapäeva sellisesse ellu. Mida see veel tähendab? Levila lahkumisintervjuu Priit Tohveri poolt kirjutatud. Ja siin on mitu tsitaati, mis läheb selle mõtteviisiga kokku.
Ja et iga süsteem on täiuslikult loodud oma tulemusi saavutama. Arstid otsivad, ma tahan midagi paremaks teha, aga mul on vähe sõnaõigust, et oma töökeskkonna muuta. Ei taha saada osakonnajuhatajaks, sa teed graafikuid, et teha rohkem ravijuhte. Pidevalt arenevate osakondade asemel käib ravitöö kujundamine mahukate riiklite projektide. Aga see on nagu see tunne, et ma soovitan lugeda uuesti seda lahkumisintervjuu blogipostitust just selle nurgaga, et mida me peaksime süsteemis muutma. Et see ei ole ainult see kultuur, et kuidas me nagu hästi läbi saame, vaid seal on nagu, kuidas see süsteem sunnib nagu inimesi käituma. Et prooviks liikuda siis mahust eemale, tulemuse poole. Üks lahendus ongi väärtuspõhine tulemuspõhine tervishoid. Minu mõte siit oli see, et kogu süsteem saab siia panustada, mitte ainult üksikud projektid. Aitäh! Erakordselt suur tänu. Ma palusin enne konverentsi, et sinu esinemine oleks justkui inspiratsioonikõne ja seda see kindlasti oli. Et väga, väga kompaktne ja väga palju selliseid praktilisi, elulisi näiteid ja vihjeid, millest saab kinni haarata. Mistõttu ma küsimusi praegu ei võta, kuna me oleme oma ajakavast maas, aga suur tänu sulle selle eest ja kindlasti vestlusringis saab neid teemasid edasi arendada, mis sa meile siin praegu kandikul kätte tõid. Suur tänu! Aitäh!